Fy enw I yw Angharad Pierce Jones a dwi'n gweithio fel cerflunydd a gof yn fy ngweithdy jyst tu allan I Bryn Aman yn Sir Gar. Dwi wedi bod yn gweithio efo dyr am tua 30 mlynedd a dwi'n gwneud popeth o bog standard railings, gatiau, pethau fel hyn I cerfluniau cyhoeddus, I props teledu a ffilm. Mae'n adeilad wych, dwi'n caru'r ffynel yn y canol, yr stafell gron lle mae'r gwleidyddion yn gallu trafod mewn cylch. Dwi'n caru'r gwydyr, y llechi, maen nhw gyd yn defnyddiau o'r ardal. A mae'n adeilad wych I fynd mewn iddo fo, mae'n agored, mae'n teimlo'n agored. Dyna ni. Wel, ar y funud, mae'n jyst bwrdd gwyn fel ardal lle mae'r cyhoedd yn gallu cymryd rhan mewn ffordd creadigol yn beth sy'n digwydd. So mae plant yr enghraifft yn gwneud prosiectau cael fo amgylch adeilad, a wedyn maen nhw'n sticio nhw fyny, neu mae pobl yn sgwennu pethau ar post-it notes, maen nhw'n gallu pleidleisio'r bethau. Felly'n bwysig cael rhywbeth sydd dal yn gweithio fel rhywle ydych chi'n rhoi pethau arno fo. A be di'r peth mwyaf iconic yng Nghymru lle dyn ni'n gosod a dangos pethau gwerthfawr ydy'r ddresel Gymraeg wrth gwrs. Felly dwi wedi rifampio'r ddresel Gymraeg, wneud o'n fwy cyfoes, wneud o'n mewn dyr, dwi'n yn siŵr os hyn wedi cael ei wneud o blaen, defnyddio dyr Cymraeg o Port Talbot, dwi wedi cadw elfennau fatha'r hwcs a'r silffoedd a bethau fel hyn, I wneud fatha gorsaf greu lle mae'r staff sydd yn gweithio yn yr ardal yma, staff ifanc a bywiog, yn gallu tynnu pobl ifanc a'r cyhoedd I mewn a bod nhw yn gorchuddio yr dresser yma mewn syniadau a bob math o bethau. Mae fyny iddyn nhw sy'n mynd I ddefnyddio fo, ond dwi eisiau gweld hwn yn dod yn fyw. Mae'r ddresel yn gwneud jobyn holl wahanol achos mae yna bobl ifanc yn mynd i gweithio o'r ddresel yn tynnu chi mewn ac yn rhoi cwestiynau a prosiectau creadigol penodol I chi. So fydd hwnna'n rhyw fath o safle creu. Dwi ddim yn gwneud hyn I gyd ar ben yn hun, wrth gwrs mae Mae'r Davies, artist arall sy'n gweithio mewn dyr, mae hi yn gweithio gyda fi a wedi bod yn gweithio'n galed iawn.